Dum mia infanaĝo, mia familio estis kiel akvoguto en vasta rivero. Mi neniam restis en unu loko dum longa tempo. Nia longa loĝado estis nur en Rodinsulo, kiam mi estis okjara, kie mi restis ĝis la universitato. Plejparte de miaj memoroj radikiĝas en Rodinsulo, sed estas fragmentoj ene de mia cerbo, kiuj apartenas al pluraj domoj kie ni loĝis kiam mi estis pli juna. Plejparte de la memoroj estas sensencaj kaj neklaraj. Mi postkuranta alian knabon en korto en Norda Karolino, provanta konstrui boaton, por flosi sur lago malantaŭ la apartamento kiun ni luis en Pensilvano kaj tiel plu. Sed estas ĉi tiu memoraro, kiun mi memoras klare kiel akvo, kvazaŭ li okazis hieraŭ. Mi ofte scivolis ĉu tiuj memoroj estis nur lucidaj sonĝoj, kreitaj de longa malsaniĝo, kiun mi havis tiun printempon. Sed profunde en mia brusto mi scias ke ili estas realaj. Ni loĝis en domo ĉe la rando de la metropolo Nova Vitejo, Majno. 643 loĝantoj. La strukturo estis vasta, des pli por 3-homa familio. Estis kelkaj ĉambroj kiujn mi eĉ ne eniris en la 5 monatoj dum kiuj ni loĝis tie. Iasence estis malŝparo de spaco, sed estis la sola havebla domo tiutempe. Almenaŭ ĝi estis 1 horo for de la laboro de mia patro. La tagon post mia oka naskiĝtago, kun la ĉeesto nur de miaj gepatroj, mi febris. La kuracisto diris ke mi havis mononukleozo, kio signifis neniun penan ludadon kaj febron dum almenaŭ 3 semajnoj. Estis terura tempo por esti en la lito. Ni estis en pakado de niaj aĵoj por translokiĝi al Pensilvanio. Kaj plejparte de niaj aĵoj estis en skatoloj, lasante mian ĉambron malplena kaj malkomforta. Mia patrino alportadis al mi refreŝigaĵon kaj librojn dum la tago. Kaj ĉi tiuj aferoj estis mia distro dum la sekvaj semajnoj. La enuo venis ĉiufoje por turmenti min, atendante la ĝustan momenton por atingi min kaj pli malbonigi mian situacion. Mi ne precize memoras kiel mi renkontis sinjoro Larĝbuŝon. Mi pensis ke estis ĉirkaŭ semajnon post kiam la febro komenciĝis. Mia unua memoro pri la eta estaĵo estis demandi al li ĉu li havis nomon, kaj li diris ke mi nomu lin Larĝbuŝo, ĉar lia buŝo estis larĝa. Fakte ĉio en li estis larĝa, kompare kun lia korpo, la kapo, la okuloj, la oreloj pintaj, sed lia buŝo estis de fore la plej larĝa. Vi aspektas kiel forbio, mi diris, dum li rigardis unu el miaj libroj. Sinjoro Larĝbuŝo donis al mi kuriozeman rigardon. Forbio? Kio estas forbio? Li demandis. Mi ŝultrolevis. La ludilo, malgranda roboto kun grandaj oreloj. Oni prizorgas kaj nutras ĝin, kiel vera dorlotbesto. Sinjoro Larĝbuŝo grumblis. Vi ne bezonas tian aferon. Ili ne estas kiel havi verajn amikojn. Mi memoras ke sinjoro Larĝbuŝo malaperis ĉiufoje kiam mia patrino venis kontroli min. Mi kaŝiĝis sub via lito. Li klarigis poste. Mi ne volas ke viaj gepatroj vidu min, ĉar mi timas ke ili ne lasos nin ludi denove. Ni ne faris multe la unuajn tagojn. Sinjoro Larĝbuŝo nur rigardis la librojn, fascinita de la rakontoj kaj bildoj kiujn ili enhavas. En la 3. aŭ 4. mateno post kiam mi renkontis lin, li salutis min per larĝa rideto. Mi havas novan ludon kiun ni povas ludi, li diris. Ni devas atendi ĝis post kiam via patrino venos por vidi vin, ĉar ŝi ne povas vidi nin ludi. Estas sekreta ludo. Post kiam mia patrino donis al mi pli da libroj kaj refreŝigaĵo, sinjoro Larĝbuŝo saltis de sub mia lito kaj tiris mian manon. Ni devas iri al ĉambro, fine de la koridoro, li diris.
Mi estis nevolema comence, char miei gepatroi malpermesis al mi ellitigi sen ilia permesso, sed signoro Larĝbuŝo persistis, ĝis mi cedis. La koncerna ĉambro ne havis meblojn, nur tapeton. Ĝia nura distingaĵo estis fenestro kontraŭ la pordo. Signoro Larĝbuŝo rapidis trans la ĉambro kaj malfermis la fenestron. Poste li vokis min por rigardi la teron malsupre. Ni estis sur la dua etaĝo de la domo, sed ĝi estis sur monteto. Do, de tiu loko, la falo estis pli alta ol atendite pro la deklivo. Mi ŝatas ludi ŝajnigi. Diris signoro Larĝbuŝo. Mi ŝajnigas ke estas granda kaj ĉarma trampolino sub la fenestro. Se vi forte ŝajnigas, vi resaltas alte reen al la fenestro. Mi volas ke vi provu. Mi estis okjara knabo, febra. Do nur iom da skeptikeco trairis mian kapon dum mi rigardis malsupren kaj konsideris la eblecon. Estas longa falado, mi diris. Sed ĉi tio estas parto de la amuzo. Ne estus amuze se estus mallonga falado. Tiele, vi pli bone saltus sur normala trampolino. Mi ludis kun la ideo en mia kapo, imagante min fali tra la malvarma vento, por poste resalti de nevideblaĵo kaj reen al la fenestro. Sed la realismo regis en mi. Eble alian fojon, mi diris. Mi ne scias ĉu mi havas sufiĉe da imago. Mi povus vundiĝi. La vizaĝo de sinjoro Larĝbuŝo tordis en kolero. Sed estis nur dum sekundo. La kolero malaperis kaj estis anstataŭita de seniluziiĝo. Se vi diras tion, li diris. Li pasigis la reston de la tago kvieta sub mia lito, kiel muso. La sekvan matenon, signoro Larĝbuŝo aperis portante skatoleton. Mi volas instrui al vi ĵongladon. Li diris. Jen kelkaj aferoj per kiuj vi povas ekzerci. Mi rigardis en la skatolon, kaj ĝi estis plena de tranĉiloj. Ne, miaj gepatroj ne ŝatos, mi kriis, terurite de tio ke signoro Larĝbuŝo alportis tranĉilojn al mia ĉambro. Aĵojn kiujn miaj gepatroj neniam permesis al mi tuŝi. Signoro Larĝbuŝo sulkigis la brovojn. Estas amuze ĵongli kun ili. Mi volas provi. Mi forpuŝis la skatolon. Ne, mi ne povas. Mi havos problemojn. Tranĉiloj ne estas sekuraj por ĵeti, mi diris. Dum la brovo sulkiĝo de signoro Larĝbuŝo fariĝis kolermieno. Li prenis la skatolon kaj iris sub la liton, kie li estis dum la resto de la tago. Mi komencis pensi kiom ofte li restis sub ĝi, kaj komencis havi problemojn por dormi pro tio. Signoro Larĝbuŝo vekis min ofte dum la nokto, dirante ke li metis veran trampolinon sub la fenestro, tre grandan, kaj kiun mi ne povus vidi ĉar estas malhele. Mi ĉiam neis kaj redormis, sed signoro Larĝbuŝo estis persistema. Kelkfoje li restis apud mi ĝis mateno, kuraĝigante min salti. Li ne plu estis tiel agrabla por kunludi. Mia patrino eniris la ĉambron kaj diris ke mi rajtas iri eksteren. Ŝi pensis ke iom da freŝa aero estus bona por mi, precipe post tiom longe enfermita en mia ĉambro. Excitite, mi prenis miajn ŝuojn kaj kuris al la malantaŭa pordo, ĝoje kriante, sentante la sunon sur mia vizaĝo. Signoro Larĝbuŝo atendis min. Mi havas ion kiun mi volas ke vi vidu. Li diris. Mi certe rigardis lin strange, ĉar li daŭrigis. Estas sekure, mi promesas. Mi sekvis lin ĝis la komenco de mallarĝa pado, kiu kondukis en arbaron malantaŭ mia domo. Ĉi tio estas grava pado. Li klarigis. Mi havas multajn amikojn je via aĝo. Kiam ili estas pretaj, mi kondukas ilin sur ĉi tiu pado.
al speciala loco. Vi ancora ne pretas, sed iutage mi esperas che vi estos. Mi revenis heimen, scivolante al quia loco tiu pado conducas. 2 semainoin post renconti signoron Largebuŝon, niaj havaĵoj estis enmetataj en translokigio camiono. Mi baldaŭ estus en la auto, apud mia patro, por longa veturado al Pensilvanio. Mi pripensis diri al signoro Largebuŝo che mi foriros, sed ec estante okjara, mi eksuspektis ke tiu estaĵo eble ne havas tiel bonajn intencojn. Tial mi decidis sekretigi mian foriron. Mia patro kaj mi estis en la auto je la 4 matene. Li atendis alveni al Pensilvanio ĉirkaŭ la posttagmezo de la venonta tago, helpate de senfina kvanto da kafo kaj 6 pakoj da energiintrinkaĵoj. Li aspektis pli kiel viro kuronta maratonon, ol viro sidonta aŭtosidloko la tutan tagon. Mi sidiĝis kaj apogis mian kapon sur la vitron, esperante dormi kelkajn horojn antaŭ la tagiĝo. Mi sentis la manon de mia patro sur mia ŝultro. Ĉi tio estas la lasta translokiĝo, filo, mi promesas. Mi scias ke estas malfacile por vi, sed poste kiam via paĉjo estos promociita, ni povos trankviliĝi kaj vi povos fari amikojn. Mi malfermis miajn okulojn, kiam la aŭto ekmoviĝis. Mi vidis la silueton de sinjoro Largebuŝo en la fenestro de mia ĉambro. Li restis stare, sen esprimo sur la vizaĝo, ĝis la aŭto malaperis sur la ĉefvojo. Li sfingis sian malgrandan manon, tenante tranĉilon. Mi ne mansvingis reen. Jarojn poste, mi revenis al nova vitejo. La peco de tero kiu kutimis havi mian domon estis malplena, krom la fundamentoj, ĉar la domo forbrulis jarojn post kiam mia familio translokiĝis. Pro scivolemo, mi sekvis la padon kiun sinjoro Largebuŝo montris al mi. Parto de mi atendis ke li saltos de malantaŭ arbo por timigi min, sed mi sentis ke li foriris. Iel li iris kune kun la domo kiu ne plu ekzistas. La pado finiĝis ĉe la tombejo de nova vitejo, kaj mi rimarkis ke plejparte de la tomboj apartenas al infanoj. Saluton, mi estas Hirkso. Se vi ŝatis la filmeton, abonu la kanalon kaj lasu ŝaton ĉi sube. Se vi spektis la filmeton ĝis ĉi tiu tempo, certe estas ĉar vi ŝatis ĝin. Do kial ne lasu ŝaton? Faru tion. Kaj mi volas rememorigi vin ke mi havas Patreon-paĝon kun ekskluziva enhavo. Mi tie havas afiŝojn kun malantaŭ la kulisoj, kie mi parolas kion mi planas por la kanalo tagojn antaŭe, kaj filmetojn kiujn mi ne alŝutas al YouTube. Kaj tie vi havas aliron al la datumbazo de la kanalo kun ĉiu fonmuziko, sonefikoj kiujn mi uzas en la filmetoj. Alklaku la ligilon al Patreono en la priskribo de ĉi tiu filmeto kaj fariĝu patrono. Krom havi aliron al ĉi tiuj rekompensoj, vi ankaŭ tre ege instigas min daŭrigi la kanalon, kaj veridire tio vere helpas. Ĝis poste.